Bonjour les enfants, un autre conte pour se préparer à Noël. Adrien, l'ange gardien. C'est bien comme titre pour une histoire. Assis sur son petit nuage rose, Adrien somnolait. C'était dimanche, tout était calme sur terre. Pas de bêtises, pas de travail. Mais soudain, une voix l'appela. Une grosse voix qu'il connaissait bien. À contre-cœur, l'ange gardien descendit en vol plané, voir ce qui se passait. Une urgence? Flûte alors, soupira Adrien. Et s'il n'avait pas été un ange, il aurait poussé un gros juron à voix basse. Un grand doigt de brume lui désignait un point sur terre. Tu vois ce petit garçon, là-bas près du mur? C'est Clément. À toi de le protéger aujourd'hui. Bon courage. Adrien jeta un coup d'œil en bas. Casquette de baseball enfoncée à l'envers sur la tête, un grand pansement sur le coude, les genoux écorchés. Son protégé semblait vraiment avoir besoin d'un bon gardien. Eh bien, allons-y, ronchonna Adrien, et ouvrant les ailes, il descendit en rase-motte. Clément était présent debout sur le petit mur, prêt à sauter. « Non !» hurla Adrien, oubliant que pour être entendu des enfants, un ange doit parler tout bas. « Non !» murmura-t-il donc à nouveau, mais trop tard. Les petits pieds venaient de s'élancer. De justesse, Adrien rattrapa Clément et tous deux roulèrent dans l'herbe, la tête la première. Ça ne me serait pas arrivé si j'étais resté sur mon petit nuage, bougonna l'ange. Or, à l'instant même, il aperçut un papillon posé sur une fleur. Comme ses ailes sont belles dans la lumière du soleil, se dit le petit ange émerveillé. De là-haut, il n'avait jamais vu ça, mais d'un bond, il se releva. Où était passé Clément? Le garnement était au bord de l'étang, en train de faire des ricochets. « Nom d'un nuage! Il est fou !» gronda Adrien. Les petits cailloux qui rebondissaient sur l'eau étaient pourtant si beaux qu'il eut envie d'essayer lui aussi. Quand Clément releva le bras, Adrien posa vite la main sur la sienne et ils lancèrent le galet ensemble. « 1, 2, 7! Super! Génial !» Tous deux jubilaient. Adrien aurait bien continué, mais Clément était déjà reparti. « Oh non, pas ça !» maugréa l'ange gardien en le voyant perché sur une pierre, à observer la surface de l'eau. Adrien fit de même et resta stupéfait. L'étang grouillait de bestioles, de têtards, de puces d'eau. Et là, une adorable grenouille barbotait. Adrien et Clément se penchèrent plus encore pour mieux la regarder. Et bing! La pierre bascula. En un long vol plané, tous deux atterrirent sur la berge. Clément n'avait qu'un pied mouillé et Adrien le bas de sa robe trempé. Ouf! Rien de grave. Déjà, Clément fonçait vers la cabane en haut du cerisier. Agile comme un singe, il grimpa à l'échelle sans l'aide d'Adrien. Un joli toit de verdure comme celui-ci au-dessus de mon nuage, ça serait bien, songea le petit ange tandis que Clément sifflait à qui mieux avec les oiseaux et s'amusait à cracher les noyaux de cerises le plus loin possible. Plus tard, à la maison, il s'assit près du garçon qui regardait de drôles de petits bonhommes. Du fond d'une sorte de caisse, il faisait des choses à hérisser les cheveux sur la tête de tous les anges gardiens du ciel. Mais Adrien comprit vite que tout cela n'était qu'un jeu et s'amusa beaucoup. Le soir au lit, il regarda encore un magnifique album par-dessus l'épaule de Clément. Avoir des choses pareilles au ciel, ça me plairait sacrément, pensa Adrien en rentrant chez lui. Il était déjà tard quand l'ange gardien se laissa choir sur son petit nuage rose.
Épuisé, il se brossa les ailes et se coucha aussitôt. Alors, comment ça s'est passé cette journée sur Terre? Fatigante? Demanda la bonne grosse voix du haut de son grand nuage blanc. Super génial! J'y retournerai, sûr à 1000%, répondit Adrien. Et enfonçant sa casquette sur sa tête, il s'endormit en souriant.